Reservation kep do pu abang kopi aputhak abang nangli pudam pu abang? Nelitum labangso reservation kep do pu aputhak pudamji abangke, dak Karbi Anglong along bangso aphansi mane reservation piji pu aputhak abangsi nelitum pachini nangkoklo, athema lake ha aphrang pen ta bangso aphan pini pu lake itum dak ketok ave, lake chokche lapen nelitum kroi thekthe. Lapen ke la Karbi Anglong along laso council do-an sitame la Inglong aso atumsi dolong chotji. Lasi neli kachinghon kedo-an aphan sitame lapen nelitum Karbi Anglong Labour Union pen abangke bangso aphan kelangselet pu alam ke kali sitame India aso ke choklem chodam long sitame laso ajakong abangke pilongle. La-ansi neli kachinghon kedo-an aphan sitame neli ahin pen pachini nangkoklo. Aphan labangso Karbi Anglong along ilitum arjuding klui pen ilitum akar-i Hemprek apharman, Hemprek aphuthaksi ilitum ladak abangphutin lapen hamphang asong do-an atum sitame ilitum arni ong pen ta ilitum lasi chingki chethanbom, chingvai ponbom, lapen ke ilitum ladak Hemprek apharman pen alanglitum heli kaman pen kachesong pon, arni ari pen kachingtang pon, lapen ke ladak chite mingphat habit haram alanglitum kelut nang pen komat ajoinesi alanglitum habit haram kedo nanglo pulote Hemprek kelongji aphansi alangtum chesong pon sitame pini arni abangke ilitum ladak Karbi Anglong along, Karbi Anglong kedo-an arat lapen ilitum NC Hills sitame pini arni abangke ilitum ning duklo. Lasi ilitum Karbi Anglong aphan komat aphansi ilitum ning kachethe aphan kedolang, lapen ke ilitum ladak political party aphan sitame komat aphansi ilitum kapahaihe lang. Lake ilitum abangphutin aphan kopi asorkar si kevang ma sitame ilitum chedondun pen ilitum rat atum pehailo. Lapen rat atum chelangtum aphan EM, CM, MP, MLA sitame ilitum rat atum mate public atumsi alanglitum aphan pemanlo. Lasi pini arni kopi pusi ilitum labangso Karbi Anglong along akesung chetong nangkok mate kevangji aphrang abangke labangso sesi ilitum kesung chetong nangji. Athema ilitum Karbi Anglong along non arnisi kedamtang tarik 4 arni ilitum kachinghon akorte lapen ingjir atum sitame labangso lamdon chetok along, lamdon chetokte aphrang aphrang sitame neli Karbi Anglong Labour Union President Manas Kramsa pen sitame alanglitum aphan neli pachini-etlo je itum Karbi Anglong aphan Hemprek aputhak lapen nangchingki chingvai ponvek nang lapen Hemprek aputhak dovek nang pusi ilitum labangso arni pachethang ato pachini-etlo. Lake kedamtang achiklo June tarik 9 arnisi neli labangso non laso aboha ahem alongsi nelitum hai-iklo. Lasi kopi pusi ilitum ladak Karbi Anglong arat aphan mate itum Karbi Anglong alangli akehai CM Tuliram Ronghang sitame alangli lahai mathadun nangji pulo sitame pini arni abangke ilitum Karbi Anglong along reservation dokok abangke chokchepik hangyanglo. Lasi labangso reservation aputhak abangke ilitum Karbi Anglong kedo-an arat lapen NC Hills, West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong lapen NC Hills la kethom sitame ilitum labangso aphan abangke sai dengpon nangkokpo pusi neli nanglitum aphan pachini-iklo. Athema labangso reservation ke dak Karbi Anglong district along ke ketok dak ave. Kopi pusi la lamdon kachetok along labangso kedo nangkok ma. Lake nelitum Karbi Anglong Labour Union pen sitame kroi thekthe lapen ke labangso reservation abangke alangtum chothai vek nangji, jongsi chothai the pulote ningkan pho ke nelitum dengvekpo, la nelitum keduk kesung pensi nelitum pini mate nelitum arat atum la-an kesung chetong nang, pini arni sitame ko-an nelitum akar-i akemang ta ilitum chunche apotsi pini ilitum Karbi Anglong arat do-an sitame labangso hamphang asong aphan kechenglok ke nangpachetongdun nangpo lapen ke labangso Article 244A si nelitum kenangji lapen ke akaprek ason thangta kedengji ason ave, nelitum kedengji ke Article 244A si nangvekpo lapen ke la Hemprek longle te ke neli mata sangse lapen Hemprek longle te ke ilitum dojoi nangne lapen Hemprek longle te ke ilitum ington nangne. Lasi ilitum Karbi Anglong kedo-an sitame labangso nangpachetongdun pen, penap arni kangsam pen ke, baipho pen ke neli mate itum Karbi Anglong Labour Union pensi kebon kangkir phaponpo 5 years. Lasi neli nanglitum aphan pachini-iklo lapen Karbi Anglong kedo-an arat sitame nangpachetongdun nangpo, hamphang asong do-an sitame lapen ilitum khei kevirlo. Lasi neli sitame neli pran tame chipi lapen ke neli la ko-an ka rat aphan neli karjapo apot lapen ilitum rat atum sitame labangso atengsi chedothip nang lapen non kethiji aporsi itum nanglepo lapen labangso kebon alongsi ilitum thiji atum an sitame ladaksi thi nangpo, athema itum akari ha, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kecheng pen ke itum ko-an dak ilitum Karbi Anglong along vangbom vangbom pen nangkachesong vangbom sitame itum rat aphan nangkachongthui nangkachopai, election nanglelo pulote nangchongthuipo, Hemprek amen enpo, Hemprek election parlote Hemprek amen pavirdet titi. Lasi pini pen abangke deng nangkoklo, lasi nanglitum aphan neli isi nangchiningri nangkoklo. Kedo-an Karbi Anglong aphan sitame. Kardom.